Malika, yya-d ad tfeḍreḍ. Ah? D acu d-tessewweḍ? D lmaqarun. Ur tetteɣ ara lmaqarun a yemma, nekkini ad ččeɣ timellalin. Ulac timellalin a yelli. Helken les poulaillers. Negrent tmellalin. Ay axeṣṣar! Alo, Yamina. D tidet acu akka d-teqqar yemma? Acu yuɣen apulayi-nni-nwen ɛni? Ah, mmutent akk msakit. Ay axeṣṣar-iw. Ur tessineḍ ara akk abɛaḍ akkagi, les poulaillers i yessuvin? Ɛni zemreɣ nekkini ad qqimeɣ ur tetteɣ ara timellalin, yah? Tessneḍ-iyi. Yah. Ah, ah. Yah. D'accord, ihi. Ad s-iniɣ i yemma ad nruḥ di tlata ma tebɣiḍ. Nekk a yexti, ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna deg tmellalin nekkini. Ma llant neɣ ulac kif kif, meɛna ma tebɣiḍ ad nruḥ. Mačči d apulayi-nni n Remḍan n At Lḥaǧ? Tenna-yi-d Yamina, c'est le seul poulailler i yessuvin dagi di l'Ardèche. Zzuzuyen timellalin mi drus, ha? Ɛla ḥsab iɛeggalen. Ah, d widak ara m-d-izzenzen timellalin, yah. Ittak umcic taqeṭṭiḍt. Ur m-d-znuzuyen ara widak timellalin. Widak ma d-kan ala sḥezzizen Iṛumyen. Ur znuzuyen ara i Leqbayel widak. Meɛna ma tebɣiḍ ad nruḥ, uɣeɣ tannumi tettḥeccimeḍ-iyi. Amek, amek? Wellah ar ad ɛeddin deg ufus-iw yiwen yiwen. Ayen ɛetten Ṛebbi. Xaṭi, jamais ad ruḥeɣ ɣer din ad d-uɣaleɣ ifassen d ilmawen. Azul fell-awen, bonjour tout le monde. Déjà tamezwarut tmezwura, teẓram belli le seul poulailler sauvé dagi di l'Ardèche d apulayi-nneɣ. Donc nesɛa la charte lemqadra. Neznuzuy timellalin ɛla ḥsab iɛeggalen. Ma tellam deg sin yid-wen, ad tawim snat n tmellalin. Ma tellam di 10 yid-wen, ad tawim 10 tmellalin. Tura, ad xedmeɣ la liste d'appel, win d-yeslan i yisem-is, ad d-yini présent, ad yerfed afus-is akkagi, atan. Deg leɛnaya-nwen, ciṭuḥ n tsusmi, akken kul yiwen ad d-yesli i yisem-is. Yamina Xican. Présente. Dehbiya Kemmac. Aql-i da, présente a mmi, présente. Ɣef ciṭ tmellalt. Nekk i d-yesɛan Malika. Malika takumikt. Ah, présente, aql-i dagi. Ur iban d aɣerbaz, ur iban d apulayi. D lprimaire, neɣ d lcollège, neɣ d acu-t? A xti a Malika, lḥu ad nruḥ uqbel ad neḥcem udmawen-nteɣ. Rǧu kan tura ad twaliḍ amek ara comporter akk d tṛumyin. Sandrine Durand. Présente, je suis là. Ça va Sandrine, vous allez bien ? Bienvenue. Merci, ouais, je vais très bien. Vous voulez boire un café ? Ouais, je veux bien un café, ouais, merci beaucoup. Wa Murad, wa Murad, efk-as kan deg leɛnaya-k snat tmellalin i Malika, nettat d yemma-s. Ttɛicint deg snat, berka-yasent. Rnu efk-as tlata tmellalin i Yamina. Deg tlata yid-sen deg uxxam, berka-ten. Et vous, Sandrine, j'ai une surprise pour vous. Je sais que vous aimez les œufs. Tout ça, c'est pour vous, Sandrine. Vous avez bien contribué dans notre poulailler. Ula d nekkini ḥemmleɣ timellalin a mmi. Mačči ala Sandrine i iḥemmlen timellalin. Ay aḥezzaz. Yak nniɣ-am-d a Malika uqbel ad neffeɣ, nniɣ-am-d akka i gan wigi, am netta am baba-s, ula d baba-s asmi yella d lḥeggat, akkagi. Wala neɣ ma deg urktiya. Akka. Neɛteb-d ɣef snat tmellalin, ya. Wigi nekren laṣel-nsen wigi. Wagi qqaren-as medden aḥezzaz ɛinani wagi. Daymi s-yenna Ḥasan Ɛebbasi: aha kan ay aḥezzaz, Ssira-k muḥal ad tbeddel. Medden yakk ɛacen di lɛezz, kečč yekkat fell-ak ddel. A Yamina, err-as-d la chanson attan di YouTube. Err-as-tt-id, a s-isel akken ilaq. Ah non, mais moi, je ne peux pas accepter. Non, mais vous inquiétez pas, on va tous partager mes œufs. Je vais partager avec tout le monde. De toute façon, on a tous fait le même trajet pour arriver ici. Ils sont pas venus pour prendre deux œufs. Ne t'inquiète pas, Sandrine, j'ai rien contre toi. C'est lui qui me tape sur le système nerveux. Aya Yamina, aya, lḥumt-nni, lḥumt-nni. Ur ttɣimiɣ ara dagi nekkini. Ilaq ad ruḥeɣ uqbel ad yekker ujenniw-iw, neɣ ma ulac ad sexnunseɣ dagi. Lḥun, lḥun.